Ang dialysis kaya angke ayong moyo kung itonggo. Dialysis kaya siya kisa soda aram nang itongani. Ang kosto ka tinya musunya. Ang tinya pa no kisa ano aram ke roh baji. Ang dialysis kaya ke tonggoy maya soda ayong moyo kunggo. Ano dialysis kanya bagay ana ama bayan dara subay maliya. So suba zabaji. Nung le bakhaw bo mahai matong. Ang thangpiran dana ang te thangla ka hai rok tam wan suk tong. Bujuba ka angke ba tanggan bujuba ya angke ba tanggala gani wan chugu jongkota. Ani bemang paisuka kenan timnaro suba ya angke ba an tanyonggola kata. Yang di spai dazak kana. Mohai. Bunyiyago bikhabiri pojonto saninya bekha khoksophana manan jaga kurei angan busano dialysis khaimani 100 bar ni upar kai jongkha ang haibana an busano saptao 3 bar khai dialysis ma khai jongo te an busla khoroksa tongjao bobo bin munainya nainya bagai askrim phalai suwa saptao 3 din dialysis khairoi rang sa salugi tono ang kono khaimanan moton kurei ang dai tam khaisnai randi boraksa bufabu kurei an bukhawa to khunago ang sanani rang paisa green bagai te an busla khoroksa tongjao bobo bin munainya nainya bagai askrim phalai suwa saptao 3 din dialysis khairoi rang sa salugi tono Bindar le boro. Bindar askrim phalon na thango askrim phalai sungna rang hori tongo bimunainya hamna musungdaga bagai Bin kukuino hamrana bagai bindar ka askirim phalona. Nong bin babu kita mangka. Bin babu thikya. Hani hai belai kena wana masih jabe kirma sinja. Hani hai tadak sidak mamli ka jabe ka social media wo. Ngai takte bok song logo sonok pula no video ni mamli no kunyo kam ke semanai tongna eba kam ke no buji manai tongna. Tini video bo bahai no. Ngai takte bok song logo song tini video ko bahai je. Hani hai belai kena sini koroksa sini bo buzuk belai kena hani hai kidney duita non temi singi nai belai kena tarsu ratui sini logo rong no kap ka nai belai kena rang buja kerenyi bagai tini chalo hai nai social media wo sini nai thok tipra sal logo rong no subas bo sanka tam ne bla oba hai ke hai bini bufa tongjama bo bufa bo thai thangsaka tei amni yagolo bini buta koroksa tongjawo bini buta bo tabu seksura tei bini bahna jengno oba hai ke saksori hamni nani bagai hai bosol kaisa kati tei askrim phalpano bo askrim phalinai obo ase kirang kulori manya ni bagai bo tini chalo belai keno sini bo hujak sini logo rong no kap ka binai joba so sanja jaga tam ne bla oba hai ke belai keno saksori hamnani mosung jangmani bagai eba bo kaham gerang tong nani mosung mani bagai bo tini sini logo rong no kap ka binai logo rong no rang pusa joba jadi ni sanka tei amni yaglo bini ma ba tei amni yaglo bini ma bo belai keno sini logo rong no kap ka binai kisa norok maya dak lainai soba jadi ni nai sai kana rika ngai takte bok song logo song norok sini o takok eba sini o bok song no norok jodi so asike kha ka hambai soba nanen mosung ka norok sini o bok song norok maya dak lainan soba janani ta bokti tam ne balen nong ne je khaw sok te eba man tei norok soba nani ta bokti ngai bong ni gol be eba account number ba hai video ni mamli wasang rewe rijak ngai takte bok song nok jodi so sini o bok song no khabai khubai je man tei soba nanen mosung ka norok soba jadi tam ne bala brok belai keno tini chalo sini logo rong no kap kabuni oba hai ke belai keno khar mo sijak lainai mokole mukti chogorei belai keno soba so sanja jaka engke takte bok song pade jeng bisi kok sewi hani jeng sini o boh jeng ni khone bisi ne ba mamli bisi de kaham ke boji na lena bo tam hani sini nai takte brasa logo rong no kok jar ka jeng am boki jaka ham ke bini khone bisi de ba mamli bisi de boji na lena engke takte bok song logo sono kija kam ke nai tongdi tini no mamli no Ang dialysis kaya angke ayong moyo kung itonggo. Dialysis kaya siya kisa soda aram nang itongani. Ang kosto ka tinya musunya. Ang tinya pa no kisa ano aram ke roh baji. Ang dialysis kaya ke tonggoy maya soda ayong moyo kunggo. Ano dialysis kanya bagay ana ama bayan dara subay maliya. So suba zabaji. Nung le bakhaw bo mahai matong. Ang thangpiran dana ang te thangla ka hai rok tam wan suk tong. Bujuba ka angke ba tanggan bujuba ya angke ba tanggala gani wan chugu jongkota. Ani bemang paisuka kenan timnaro suba ya angke ba an tanyonggola kata. Yang di spai dazak kana.
Mohai. Bunyiago bikhabiri pojonto saninya bekha khoksopana manan jaga kurai angan busano dialysis khaimani 100 bar ni upar kai jongkha ang haibana an busano saptao 3 bar khai dialysis ma khai jongo te an busla khorksas tongja bobo bin munainya nanyan bagai askrim phalai suwa saptao 3 din dialysis khairoi rang sa salu gitono ang kono khaimanan moton kurai ang daitam khasnai randi boroksa bufabu kurai an bukhawa to khunago ang sanani rang paisa green bagai te an busla khorksas tongja bobo bin munainya nanyan bagai askrim phalai suwa saptao 3 din dialysis khairoi rang sa salu gitono Bindar le boro. Bindara askrim phalo na thango askrim phalai chungna rang hori tongo bimunai na hamra na musung daga bagai Bin kukuina hamra na bagai bindar ka askirim phalo na. Nong bin babu kita mangka. bin babu thikya Suk balo kha. 2021 ni March mas thyo March 12 tariko Bo mai hamyang man bin babu nuklang kha. bin babu nuklangya O bohok thum man kita mong. bin bogo tei jamo ke chongo ati khimnan bosung rang kren bagai khiboi maya Ta mong bo. bir kidney dutan hamya aban bagai Takap gori ta dot kok kam ke sai khna kita. bin serai khorka tongo 5 bosor Bo kai jak da. kajak Bon serai khe. bin serai bu farangya go parawo Ta bo phabora. gohiramo hamjugra horjaga Bin bo sai ka. gohiramo bin busai busanai ma tongo busan no naimang bo birong lagi ban busajeng lagi bo thangmaya ang telangai ma thango hosranya nya ni bono kelangai Busa khor busuk bini. busa khorok sa 5 bosor Bina mata mungkin pula. bina botam ni teyeng khanga bo suksa chugi maya Bahai keng kha pula sai kaham ke sai khna ga takap gori ta. Nung kok sana pun pula kaham ke khna ga ta bula. tam ni teyeng kha bo krok sa Bahai keng kha pula pro bahai ke tam so. Punya pertama sungsai maya pona, tei keren teyeng hone shawo, teinya pare kangke, sung paste bini yakung bai makang puliman pare, kena sung wajadi na puli hayo adinon sung dokter punuka, Dutan da kidin thang ma kya. duitan kini tangja kene shawo dokter rok, Besek parsin thang ka. 8% ni shawo, sung miya kanya haro dialysis, bono kanya haman pare tini gap kaya kena kai pinai, ekdin parwasya, 2 din parwasya, bon dialysis kai matongo, Besek thang. thang burum 1000 1500 अब है थांगो गाड़ी भाड़ा दिल्ली ने रिजर्व खाई मतलागो sung bono रिजर्व सारा थांगे माया साला माया कोनो समय हरमान man jara o hangka sung 2000 3000 taka thango sung atta samani horne atta mangkangka horni 2-4 ta samay kirpa khana maka sung nogo ma phayo anga sukka kosto tong Ke asik je bin babu sukring ka bin dara mang askrim phali bon nai ta. mang askrim phaloi nai ma tongo sung bunya go bikhana ye pojonto sung jesu panata paran borok subakha kombes sung amo bai kombes solika gibjani borok rang kisa bisa subakha asikana sung soloi tawak bin dara deli sara din saya nengya khlaiye askrim phali bin munai bagai khai ma tonjo jao Oi mas ka kha bo mai hamyang man. baham yang mana astma soli tongo abu sagjara Bung tam bini. bin bung ka kumjan da broma Para bu bung sai nong parang bung ro ser bachi. paran bung wakre sodar para Ela karan ke. elakar ke dakhin da porshina ba dialysis khaija ge hangkan ke bini bohok thom ge khisate phayango dehar ayong muyong nangjagai sori kapra jago ekdom sori kostong jagai
sakshori hamyan bagai asom sa phidengei lengge thango el jara kha sas kosto bongri hayo lokurok sungna kisa suba jadi sini yago ekta fan rang kare kha te bini dara botabo ice cream phali tongo ice cream phalman phali maya sungtam khaisinai nong Google Pay khate tong Google Pay tongo an buslani number sala da 8787820381 Google Pay o san bumo kaksang ni bumung bindarani ang soijok leya opojano tui ang kisa suba badi ang dialysis kaya angke ayong moyog tongo nin daran bung kita mo kakasang de berma nono nanya bagin kajagli na nin besang ke bestor kha torka 5 bosorong kha nung bai matong ya da balokha na aing bin ba bada bin ba bai o bohok thum man gang ka mian thege de sede ki ko gya ko doctor ogle non sa nung te sa hampinai saya ni aman ke saida hota na ni amaka na khulo sa saya baba hamnai da hamya kun sayata na